Halo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam jumpa, salam sehat dan salam sukses selalu untuk kita semua Pemirsa yang budiman Semua makhluk hidup yang ada di bumi ini adalah ciptaan Tuhan yang senantiasa berzikir dan berdoa kepada sang pencipta alam Allah subhanahu wa ta'ala Kucing adalah salah satu hewan yang berdoa kepada Allah untuk orang yang sudah memberinya makan dan yang memeliharanya Sebenarnya, ada keistimewaan tersendiri bagi orang-orang yang memelihara kucing, terutama kucing-kucing yang terlantar. Seumpama ada kucing terlantar atau kucing liar yang mendatangi rumah seseorang dan merasa aman dan nyaman di rumah tersebut, itu artinya kucing itu sudah merasa menemukan tempat yang terbaik untuk dirinya. Dengan kata lain, rumah tersebut terpilih menjadi tempat tinggal kucing. Dan si pemilik rumah terpilih untuk mengemban amanah untuk menjadi seorang majikan. Jika ada seekor kucing yang sedang mencoba mengambil makanan di rumah, janganlah sekali-kali dianiaya karena mereka memang betul-betul lapar. Namun, jika kucing yang kelaparan tersebut kita beri makan, maka percaya atau tidak, keajaiban dan keberuntungan akan datang kepada kita. Selain itu, kucing pun akan berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memberi rahmat dan rejeki kepada orang yang sudah memberinya makan. Ada lima keberuntungan bagi orang yang sering memberi makan kucing, yakni: satu, kucing selalu berdoa untuk kelancaran rejeki orang yang sudah memberinya makan. Kucing akan selalu berdoa agar orang yang selalu memberinya makan atau sang majikan yang baik hati dalam memeliharanya agar selalu dilancarkan rezekinya. Jika sisi orang membagi rezeki kepada kucing, nantinya kebaikan orang tersebut akan dibalas Allah dengan rezeki berlipat-lipat dari apa yang sudah ia berikan ke kucing itu. Untuk itu, bagilah sedikit rezeki kepada kucing-kucing yang kelaparan. Dengan demikian, rejekimu juga akan dilancarkan. Kedua, dilancarkan dalam segala urusan. Percaya atau tidak, kucing akan selalu mendoakan orang yang memberinya makan dan memeliharanya agar selalu lancar dalam segala urusan. Selain mendoakan majikannya untuk kelancaran rejeki, kucing juga mendoakan majikannya agar segala urusan selalu dilancarkan. Ketiga, selalu dianugerahi kesehatan fisik dan mental. Kucing akan selalu berdoa kepada Allah agar orang-orang yang memberinya makan atau majikan yang baik hati diberikan kesehatan lahir dan batin. Secara metafisik, kucing juga bisa menangkal berbagai macam penyakit yang sifatnya gaib atau serangan gaib, seperti santet dan teluh, atau guna-guna. Dengan demikian orang yang selalu memberi makan kucing selalu dianugerahi Allah dengan kesehatan fisik dan mental yang prima Keempat, mengurangi stres dan memberi kebahagiaan Tinggal laku kucing yang lucu dan mengemaskan tentu saja dapat menghibur pemiliknya Hal inilah yang merangsang pengeluaran hormon oksitosin atau hormon cinta yang dapat meredakan stres bahkan bisa mengurangi risiko penyakit jantung. Di saat kita pulang kerja dan sedang suntuk lantaran banyak pekerjaan yang belum selesai, kucing biasanya akan menghampiri kita dan mengajak bercanda, sehingga membuat kita senang. Suasana dan perasaan hati memang menjadi tombak dalam tubuh manusia. Ketika sedang merasa gunda ataupun terpuruk, Bermainlah dengan kucingmu karena hal itu mampu meningkatkan suasana hati menjadi lebih baik. Kelima mendapatkan pahala. Kucing akan selalu mendoakan majikan yang memberinya makan agar mendapatkan pahala. Pahala yang didapat berupa kebaikan-kebaikan yang akan menghampiri kehidupan sang majikannya. Oke pemirsa yang budiman, itulah 5 doa kucing kepada orang yang sering memberi makan kucing dan orang-orang yang memeliharanya. Sebagai manusia tentunya kita harus bersikap baik kepada manusia, hewan, dan tumbuh-tumbuhan. Semoga ulasan ini bermanfaat dan menginspirasi. Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Wassalam.